Či trávičky sa zelenia. W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez, budź z wami. Uznajmy, co zmyrychili. Uznawam, o wszechmocnemu, a wam wszystkim, co się wiele zwychił, myślą, ryczą, jednają, a dobre zaniechują. Moja wina, moja wólka. Tohle proszę, spójrz z Twoim Świętych Angelów a Świętych, wszystkich, modlcie się za mnie, ke Kniezie naszemu. Smil so nad nami wszechmocny Boże, a spuścisz nam grzechy, dowiedz nas do wiecznego żywienia. Knieże smilco. Krzyście smilco. Knieże smilco. Chwała Bohu we wyżynach. Bądź chwała Bogu wiecznemu, a Jego Synu nowemu, za nas do śmierci temu. Wulkacie. Modlmy se. Smilny Boże, jutro niczki ze znowa rozpomenują naszą wieru. Roznoszę nas swoją miłość, so bychmy dalej a lepiej zrozumieli, so je nas kupiel księdzy wyczyściła, Twój duch znowa narodził, a krwi Twojego Syna umożliwa. O to prosimy przez naszego knieza Jezu Chrysta, Twojego Syna, kiż jest z Tobą a z Duchom Świętym żywa a króluje wieki na wieki. Czytanie z apostolskich skutków. Siła wierowych bieše jednej utroby a jednej dusze. Nikt z nich nie mieješe to za swoje, štož by jeho obsydstwo, ale wszyscy miachu wszystko zromadnie. Z wielkiej mocu i apostolio świadczachu rozrowa stanenym kniezu Jezusu. A wielka lubość by se między nimi wszystkimi. Nikt tu między nimi nie kudy. Przetoż tun, kiż mieješe pola albo domy, przedaje, přinese, štož by je za to dostal, a położy to k noham apoštolov. Z toho dosta každé přidělené, kelkož trebaše. Slyšeli jsme slovo Bože. O miłości Bożej, co na wieki śpiewasz. Miły a dobroczywy
je kněz, cierpliwy a jara smilny, czym je kněz dobročiwy, miłościwy, że musztoś jest czyni. O miłości Bożej, co na wieki śpiewasz. Kněz podbierasz ich, kociś padają, a zbijasz ich potłoczeny. Niech so ci dziękujasz i Twoje stworzenia. Niech Cię sławia wszystkie Twoje skutki. O miłości Bożej, co na wieki śpiewasz. Čitanje z prvního lista svätého apoštola Jana. Bracia sotry, každý, kiž věří, že je Jezus Mesias, je z Boha zrodzony. A každý, kiž ľubuje svojho nana, ľubuje tyž toho, kiž z neho rodzony. Potem poznawam, że ľubujemy dzieci Boże. Gdyż ľubujemy Boha a mamy so po Jeho kazniach. Przetoż to je ľubość k Bohu, zo sme po Jeho kazniach živí. Jeho kaznie nie sú ciężkie. Przetoż tož kuli je z Boha rodzene, předobywa svět a dobywarka nad světom je naša wiera. Študa svět předobywa, je-li nic tunky švíri, zo Jezus Syn Boží. Voda, krej a duch svědča za Kristusa. Jezus Kristus je přišel přes vodu a krej. Nic přes vodu samu, ale přes vodu a krej. A duch je, kiž za to svědčí, dokiž duch je pravda. Slyšeli jsme slovo Bože. Jsem je viděl, Tomáša věříš, zbožní, kociž nejsou viděli a věřia. Halleluja, halleluja, halleluja. Kněz buď s vami. Ze świętoszczenia po Janu. Wieczór prynego dnia tydzieniu, gdyż mijachu w uczomnicy tam, gdzie śpichu zgromadzeni, zbojosze przed Żydami duje zamkniene, zastupi Jezus miechnych a praj, pokoj wam. To rekniši pokaza im ruce a bok. A knieza wuladałši zwieselichu so w uczomnicy. Jezus reknie im znowa, pokoj wam. Kajś jemy pusła wódz, tak ja was posywam. To prajuši duchny wun na nich a reknie im, przyjmijcie Ducha Świętego, kotrymż rychi wodacze, tym so wodadża, a kotrymż je dzierżycie, tym su dzierżane. Tomasz, jeden z 12, kiż dwójnik ryka, nie bieše z nimi, gdyż Jezus przyjdzie. Druzy w uczomnicy jemu reknychu,
Knieza sme vidjeli. Wón pak jim rekne, jeli nevúladám na jeho rukomaj búzne hozdži, a jeli nepołożył swój post na miestno hozdži, ale jeli nepołożył swoją ruku do jeho boka, ne budu wierzyć. Za tydzień biechu jeho wučomnice zaso nucka, a Tomasz bie z nimi. Jezus przyjdzie, gdyż biechu duje zamknene, miesnych a rekne, pokoj wam. Potom praje Tomašej, położ swój post sem a woladaj moje ruce a podaj swoją ruku sem a położ ju do mojego boka a nie budź niewierzywy, ale wierzywy. Tomasz jemu odmówi, mój knieże a mój Bożo. Jezus jemu praje, dokiż si mnie widział, wierzysz. Spóźni, kociś nie są widzieli, a wierja. Jeszcze wiele drugich znamieniów je Jezus przed oczomaj swoich wučomników zczynił, kotryż nie są tutaj knize napisane. Tute pak są napisane, zo byście wierzyli, Jezus je Chrystus, Syn Boży, a zo byście wierio żywienie mieli Jeho mienie. Ewangelii naszego knieza Jezusa Chrystusa. Lubi sotry, lubi bracia, jutro są nimo, a miestem przygotuja so naszych serbskich osadach dzieci na swoje prynne święte oprajenie. Tu w Krušicach na przykład będzie one 9. maja, nikak za miesiąc. Dzieci przyjmują prynny raz święte oplatko, a z nim Dziewo Boże. So przyjmujemy z oplatkom Chrystusa samego je duchowne uprajenie. We wuczbie nie jest tak łatwo dzieciom rozjasnić, jak może to być. A mizosta to jest też za dorosłych ważne praszenie, jak to funguje. Mi je napadnewo, że dzieci tele uprajenie wiry husto dość cyle jednore przywozmu, a też wuknu. W świętym oblatku przyjdzie Chrystus k nam. Jak pak możesz tele uprajenie wiry rozumieć, możesz je widzieć, albo czuć. Nekoci teologojo su o tutej temie wiele sledžili a toste knije pisali, ale mi zosta zo zbyt přeco faluje a zo wujasnenie cyle logiske nie. Nasz rozum ma z tym swoje čeže. Naposled nesteje jenož prašenie, jak Chrystus do oblatka przyjdzie, za nas wszystkich steje też praszenie, na które właśnie możemy z rozstanienego Chrystusa tu na świecie zetkać. W naszym dzisiejszym Ewangeliu sme dwie stawisne słyszeli, a w nimaj kowatej so też, z najmniejsza ja to myslu, dwaj pokiwaj za nasze praszenie. Juno tam reka, so przyjdzie z rozstanieny Chrystus k wučomnikam przez zaurene durje. Durje biechu zamknene, zbojosze przed Żydami, kaž čenik pisa. A druga stawizna jedna o niewierowym Tomaszu. Tomasz, kaž sme to słyszeli praj, dłuhoż z rozstanienego nie widzu, a zo jeho nie dotknu, necham wierzyć, zo je Jezus żywy. A potom dosta Tomasz możność z rozstanienego Chrystusa widzieć, z nim ryczeć, a so jeho samo dotknąć. A położy swój post na miestno hozdzi, a swoją ruku do jeho boka. A w tym zwisku Jezus Tomaszej praj, dokiż se mnie widział, wierzysz. Spóźni, kociś nie są widzieli, a wierja. Tomasz nie może się tak wierzyć, ale Jezus jemu praj, to narok poprawom je, wiera je dowiera, so tak je, kaž Chrystus praj. Lubi sotry, lubi bracia, zwieszczamy tuż, Jezus przyjdzie przez
zamknjene durje. Pošitko nedorika, Jezus Kristus nije na žane ranice vjazane, na ranice mjestna, a na ranice časa. Won stupi nuc, dokelž to chce. A ne čini to, dokelž možeš to rozumieć. A z druga, smieš so Jezusa dotknąć, smieš jeho přijímać, gdyż do niego wierzysz. Dokelž naš zrowastanjeny kniez to chce a nam přilubi. A tak możemy też światu Eucharystiju myśleć. W mirytkach naszego świata wostanie kus nelogiska. Dohodla je wuprajenie wiry, wostanie duchowne potaństwo. Nie możesz to z nikakimi przyrodowidnymi kategoriami rozjasnić a opisać. Ale też nie możesz to z miritwą mirić, aber zwahu ważyć, będzie to za każdego prawda wiry, kiż so na światym woprajeniu wobdzieli, a światu Eucharystiju sobu świeci. Moi lubi, gdyż dżęca zaso Eucharystiju świecimy, stupi zrowastanjeny Chrystus k nam, won przyjdzie przez zaurene durja a okna, a nisztu nie wie jak. Ale tak je. A won z nami świeci. My możemy so jeho dotknąć, kaž tedy nevějacy Tomáš. A smymy dżęca Jezusa Chrystusa přijímać w światym woplatku. A tohodla nam dżęca zrowastanjeny Chrystus praj, se wszyscy zbużni, gdyż wierzycie, a potom będziecie też widzieć a rozumieć. Amen. Uznajmy swoją wierę. Wierzę do Boha, Otca Wszechmocnego, Stworzyciela niebieса a ziemi, a Jezu Chrysta, Jego Syna, naszego Knieza, i się podział do Ducha Świętego, narodzony z Maryi Knieżny, do całego lata, i umarł, a pochowany, trzeci dzień z zmartwych stania, zbije do niebies, i na Boga, Otca Wszechmocnego, stawszy służycielów a mądrych, Jego Świętego Ducha, Świętego Cudzowej, zbawienstwo świata, Polowanie Jego, zwołastanie mądrych, a wieczne żywienie. Amen. Chrystus je zmartwychwstaňuši smrć zničił, a nam nowe żywienie darił. Wołajmy so k niemu. Ty si kamien, kotryž si tvorce zacisnili. Daj, so bychmy byli žiwe kamienie przy twarie Twojej cyrkwie. Ty si załožiciel swojej cyrkwie, kotraž je so z Twojej przekroteje strony narodziła. Szczin z nas świadku swojej miłości. Ty si prene rodziny všich mrtwych a si žiwy. Zakowaj swoich wierowych swiernych aż do śmierci. Ty si nam ze swoim woprom na krzyżu dał podziel na wiecznym żywieniu. Daj naszym preniom woprawienskim dzieciom horliwość za Boże Królestwo. Tebi buď čaka kváva jednosť Ducha Svätého veky na veky.
Ax Jesus am Sapieselo, Alleluia, Alleluia, Todomus biwać nie możu, Alleluia, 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 Alleluia. Módlmy se. Přijmi Božo naše dary. Přinošamy Ci je za tych, kociś wuznawaja Twoje mieno, a su obnowieni przez Świętoczyńcu. Daj, żeby dojszli do wiecznej zbożności. Przez Chrysta, naszego Knieza. Kniez buď s vami. Pospějme v útrobe. Čakujeme so knězi našemu Bohu. Vopravdě je hodná a správna, zdobná a spomožná, so tebe, kněže, každý čas, o sebe pak netko vyskajo slavíme, když bus voprované naše jutrone jenjo Jezus Kristus. Przez něho rodža so dzieci světła do nowego živěnia a vírivým odvíra so rota nebeského králestwa. Tohle vyskašun svět jutroni radosti, ale tež nebeské silnosti a janželské moce tebi píseň kvaby zpívaja, vospětujo bez konca. Sviaty, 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 a vojskobu, nebio a zemia, zde plný krásnosti, Hosanna ve vyšinách, uchvalujme toho, kiž je mene knězevem, Hosanna ve vyšinách. Wopravdźe sviaty se knieže žoršeje sviatosće. Tohle přikadžame před tvoje obličo, sječo sjednočeni s civé cyrkviu, ročny svědčen smrtostanenia našeho kněza Jezusa Kristusa. Przez něho, kiž je tvoje pravice povyšený, tě prosíme. Posvěď tu ty daraj z rosu svojho ducha, zabyšte nám bywoj čivo a krej našeho kněza Jezu Krista. Preda hač so wun dobrovoľne čabinu Buda za wun klip, džakovaše so vamaša a podajun svojim vučomnikam prajo. Smíče a ještě šice od toho, to je moje čivo, kotrež bude za vás podate. Tak tyž zawun pojedzi keluch, džakovaše so zasa a podajun svojim vučomnikam prajo, smíče a píče šice z něho. To je keluch nového a wiecznego zakonia, moja krwi, kotraż bude za was a za mnoż przelata k wodawaniu rychu. Czyńcie to na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Twoją śmierć, a Twoje słowa stanienie sławimy, do nich nie przyjdziesz.
Spomínaj tuž sa tu vodce na jeho smierč a schova stanenie, přinošamy Ci klip živienia a keluch bospužnenia. Ďakujeme za Ci, so se nás povolal předobu stáč a Ci služiť a prosíme Če pokornie. Zhromadžuj nás, kot sich užívame Kristusovi čiva a krej Duchu Svatým do jednoty. Spomínaj knieže na svoju církev, Božej zemi rozbrojenú a vúdosplní ju ľubosti. Hromadže s našim bamžom Franciskusom, našim biskupom Heinrichom a zvyšším duchovstvom. Spomni tež na tých, ktorí sú so tele jutre z vody a Ducha Svatého znova narodžili a ktorým sa šírechy voda. Spomni tež na našich bratrov a naše sestry, ktorí sú umreli v nádži zo zhrova stanu a přijmi Ježa všetkých zemretých do svetla svojho obliča. Smíl sa nad nami všetkými, prosíme Če, spoštom večné živenie, ze zbožnej Borodžičelku kniežnu Mariu, ze sviatými apoštolami a všimi sviatými, ktorí sa Či zo všich vekov spodobajú, so bychme Če chválili a slavili přes Tvojho Syna, Jezu Krista. Přesného s ním a venem dáva z očí Božího mocné vodce jednosti Ducha Svatého, však chvála, česť a hodnosť věky na věky. Modlíme sa, kajže kniez nás učil. Vodce náš, kýž v nebesách, svět so Tvoje jméno, přiňď Tvoje kráľovstvo, staň so Tvoja vola, kajž na nebiu, tak na zemi. Všedný chlieb náš daj nám džens, vodaj nám naše viny, jako my tež vodávame svojim viníkam. A neveď nás do spytovania, ale umož nás od svého. Umož nás knieže od všeho zlého a daj milé pokoj našim dňam. Smíl sa nad nami a pomhaj nám, so bychom od hricha přeco svobodní a přijdeším zamočením vystří očakovali zbožnou nádžiu a příklad našeho zbožníka Jezu Krista. Tež Tvoje kráľovstvo a moc a krásnosť na veky. Amen. Jutro je Jezus svojich učomníkov s postrom pokoja zveselil. Tož prosimy, knieže Jezu Chryste, dobyčajot nad hrichom a smrťu, neladaj na naše hrychy, ale na víru svojej cirkve. Daj po svojej voli pokoj a jednotu, kýž si živa a králuješ veky na veky. Pokoj knieza buď stajne s vami. Jenio Bože, Otrež si nemáš myši sveta. Lejče, jenja Bože, kotryś zebiera hriechy sveta. Zoby zastupi pokoju církvi, ale jeno praje svobo a vostuj sa moja duša. Zbožní, kociž nevidža a tola vieria, haleluja. spievam kleczo Devi, Božo bodaj.
tam na krzyżu Twoim. Uznoszakaj, što masz, tudy nie nam da. Za Boha prawdziwie mama uznała. Niech je moja wira, czy na syni świat, nadzieja lubos, ale mocniejsza.
Cześć Bogu Otcy Wieczny. Modlmy se. Všeomocny Bože, w jutronym świętym woprajenju sme przyjęli Twojego Syna. Daj, żebyśmy z Niego stajnie żywi byli, kiż jest Tobą żywy a kraluje wieki na wieki. We wszystkich cyrkwach a kapałkach biskupstwa mają za hygieniczne przepisy dodrżać. Każdy kemsza ma kontaktową kartkę wypełnić. W cyrkwi jest przedpisane, że mają za medycyniczne albo FFP2 maski nosić. Szulskie kemsze są w klustrze w Wutoru na Pusztyju, w Krušicach czwort w Styjach. Prina woprańska wuczba w Krušicach jest czwort, w dwymaj za szulają Kruszczanszule, w Cjoch za szulają Woklečanšule, a w Pečeš w niemskiej rzeczy. Prina woprańska wuczba w Pančicach Kukowie je od tutego tydzienia zaso sredu a piatk po planie. Firmowanska wuczba je w utoru a sredu zaso po planie. Kolekta przyszłą niedzielu je za wosadu. Prosimy wopor samostatne do korbików przy zakotach a wukotach położyć. Piat po kemszach zetkają so wiesni kantorojo kruszczanskich krzyżają na farę. Wszyscy członojo wosadnej rady są sobotu na klauzurne posiedzenie przeproszeni. Spoczat je w dwymaj w cyrkwi. Każdy obdzielnik niech przyniesie proszę dopokaz za aktualny negatywny koronatest sobu. Zapaczbu prajmy za zczyjowace dary, za ponowienie farskiej cyrkwy dwójce po 100 euro, junu 200 po 100 euro. Za ponowienie woknu farskiej cyrkwy junu 500 po 100 euro. Aż do 16. aprila je farske biuro w Krušicach
dowola dla zaureny. 2. aprila zemrje w Starobie 88 let Rudolf Marx Pančic Kukowa. Kowanie a requiem byście czwórtk. Wczera zemrješe w Starobie 32 let Michał Kral z Lena. A dżęca zemrje w Starobie 75 let Monika Bulankowa, rodzena Żowkec z Jawory. Modlmy się. Knieże, daj zemrje tym wieczny odpoczink. Niech odpoczywa w Bożym pokoju. Jutro rano su te kemše za zemreteju Franza Nowaka a manželsku Lenu z Nové Vesky, v útoru ráno za zemretych Jana Besara, manželsku Mariu a syna Konrada, sredu ráno za zemreteju Jana Durnika, manželsku Zalu a syna Franza z Krušic, štvrtšulske kemše za zemreteju Pavla Štrajšara z Krušic, zemreteju staršiju z Kočiny a zemretu Sotru Rozu. Piat večer za zemreteju Alojsa Veselu z Krušic. Sobotu večer Žakna Boža mša k svotemu kvasi manželskeju vočerjec z Pravočic. A přišenu nedželu ráno za zemreteju Franza Domša ze Zejec, dževečiš za Vosadu a napojednačiš za zemreteju Hanu Renčovu a manželského Jana z Krušic a živých a zemretych svojbných. Přeju vám Janu nedželu. Kněz buď s vami. Požehnej vás všemocný a smilný Bůh, Otec a Syn a Duch Svatý. Žijte pokoju, haleluja. Žáka chvála, haleluja. O Jezu, za nas mówię.